Ni umwami wa 24 mu bami bose bayoboye u Rwanda, ni umwami w'igitinyiro, ni umwami w'amateka, ni umwami w'ingabo, ni umwami w'intambara, ni umwami wanyariraga agasozi akagaca inkangu dukurikije uko amateka y'u Rwanda tubwira ndetse n'ibitabo by'amateka. Umwami Kigeli wa kane Rwabugiri. Muraho neza Banyarwanda banyarwandakazi, mbifurije amahoro atari amagumirane. Ni mwande ni mugira imana n'amafaranga. Njyewe baramutsa ndi umusizi Rutikanga Rwogogo bicurumano amacumu acanye mudatenguha biteka ndi kagapfubye karerwa n'utundi. Ngaye nguko mbaye ikaze muri iki kiganiro. Wowe mushyashya rero ndagusaba gukanda subscribe, like ndetse kandi usangize bagenzi bawe iki kiganiro kugira ngo umuco nyarwanda ushingiye ku mateka ukomeze usigasirwe. Ese umwami Kigeli wa kane Rwabugiri yagize abana bangaye? Ibikomangoma by'umwami Kigeli wa kane Rwabugiri mu ruhererekane rw'inkuru zibara amateka y'umwami Kigeli wa kane Rwabugiri basingizaga inkotanyi cyane. Twabagaragarije umubare w'abagore yashatse n'ibyiciro bari barimo. Kubera ko rero Rwabugiri yageraga ingoro nyinshi mu gihugu, byatumye ashaka abagore bo kuzibamo no kuzikenura bakaba abagenga b'imitungo izirimo. Twifashishije igitabo Intwari z'imbanza zubatse u Rwanda rwamye igitinyiro cyanditswe na Nsanzabera Jean de Dieu, umushakashatsi ku muco, amateka n'ubuvanganzo, tugiye kurebera hamwe amazina y'ibikomangoma Rwabugiri yabyaranye n'abagore be. Ubusanzwe ibikomangoma n'abana b'umwami. Rwabugiri yashatse abagore be ba mbere ari mu kigero cy'imyaka 20. Abagore be yashatse bwa mbere ni batatu, ari bo Nyiraburunga, Nyiramarora na Nyiramparaye. Bose bari bene Nzirumbanje, bakaba babyara be kuko bari abisenyene z'abanyina Nyirakigeli Murorunkwere. Umwami w'u Rwanda Kigeli Rwabugiri yashatse abagore basaga 20. Abo ni ababashije kumenyekana, babyarana abana basaga 14. Abo nabo ni abamenyekanye. Abo twabashije gucukumbura rero dukurikije abagore babyaranye ni aba bakurikira. Uwa mbere Rutarindwa, nyina akaba Nyiraburunga bwa Nzirumbanje akaba umukonokazi. Baryinyonza, nyina akaba Nyiraburunga bwa Nzirumbanje akaba umukonokazi. Umwana wa gatatu ni Karara, nyina akaba Nyiraburunga bwa Nzirumbanje umukonokazi. Muhigirwa, nyina akaba Nyiramparaye wa Nzirumbanje umukonokazi. Ikindi gikomagoma ni Burabyo, nyina akaba Nyiramparaye ya Nzirumbanje akaba umukonokazi. Uwundi ni Nshozamihigo, nyina akaba Nyambibi ya Rushingwa-nkiko ni umuhakazi. Sharangabo, nyina ni Nyirandabaruta ya Sendirima akaba umutsobekazi. Uwundi ni Kitatire. Kitatire nyina ni Gatoyi, nyina yari umwegakazi. Hagakurikiraho witwa Munana. Munana nyina ni Kanjogera ka Rwakagara akaba umwegakazi. Hagakurikiraho witwa Musinga, nyina ni Kanjogera ka Rwakagara umwegakazi akaba ari nawe wasimbuye Rutarindwa ku ngoma. Hagakurikiraho witwa Nyindo, nyina ni Kumukera. Hagakurikiraho igikomangoma Kamarashavu, nyina ni Nyiramarora ya Nzirumbanje ni umukonokazi. Hagakurikiraho Berabose, nyina ni Nyiramarora ya Nzirumbanje ni umukonokazi. Urumva ko Kamarashavu ndetse na Berabose bahuje mama. Hagakurikiraho igikomangoma Karunganwa, nyina ni Kagoyire. Hanyuma rero dusubiye inyuma gatoya, muri aba bana bose tuvuze urumva ko hagiye harimo abahuje ba mama. Duhereye nko kuri Rutarindwa, Baryinyonza ndetse na Karara, bose nyina ubabyara n'umwe ni Nyiraburunga. Ukamanuka hasi aho twabonye Munana n'uwitwa Musinga, bose nyina ni Kanjogera ka Rwakagara. Ngaye nguko rero. Dusoza iki kiganiro twabibutsa ko hari abagore ba Rwabugiri ariko batigeze babyarana nawe. Muri abo harimo Kagoyire ka Ruhezamihigo umumanukakazi, harimo Nturo Kangiyo ka Kanyabujinja, Nyirandirikirwa Sendirima akaba umutsobekazi, harimo Kabarere ka Shumbusho, Murerwa wa Ngwije, Mukaremera Muserekande wa Nkanza, harimo Nyirashongore, Nyirabaziga, Nyambibi wa kabiri na Nyambibi wa gatatu, Mwene Ruganguka. Ngaye nguko ngaye amateka ya Rwabugiri, by'umwihariko ibikomangoma bye ndetse n'abagore be. Ndagushimiye cyane wowe wahisemo gukomeza guhesha agaciro amatwi yawe wumva iki kiganiro guhera gitangiye kugeza gisoje. Ibiganiro nk'ibi nakagaruka, icyo usabwa ni ugukomeza kuba hafi ya umusizi Rutikanga, ukora subscribe, like ndetse kandi usangiza abagenzi bawe iki kiganiro. Igitekerezo ndetse n'inyunganizi byose birakenewe muri comment. Icyo wifuza ko twazagarukaho ubutaha uremerewe.
andika rwose. Mutengamare rero, amahoro y'Imana akomeza abane namwe. Ciao ciao.